sempre ti amerò, e per la tua bontà io resterò a cantare. Mille ragioni ancora troverò. Dice il Signore, anima mia, loda il suo santo nome, e con tutto il mio cuore canterò, per sempre ti adorerò. Il giorno in cui non avrò più forza e il tempo mio qua giù finirà, l'anima mia continuerà a lodarti per 1000 anni e per l'eternità. Benedici il Signore, anima mia, loda il suo santo nome, e con tutto il mio cuore canterò, per sempre ti adorerò. Benedici il Signore, anima mia, loda il suo santo nome, e con tutto il mio cuore canterò, per sempre ti adorerò, per sempre ti adorerò, per sempre ti adorerò. Alleluia. Pace, Shalom. pace. Je ne vous entends pas. Shalom. Non vi sto ascoltando. Pace. Gloire au Seigneur. Gloria al nostro Dio. Est-ce que nous pouvons nous tenir debout dans la présence du Seigneur? Le Possiamo Seigneur metterci est in là. piedi nella presenza del nostro Dio. Ce soir, le Seigneur est là. Je vous dis que le Seigneur est là ce soir. Stasera io posso assicurarvi che Dio è qua, il Signore è qua. Il est là pour nous bénir ce soir. Il È est qua là per parmi bendirci nous. stasera. Là où il y a l'Esprit du Seigneur, il y a aussi la liberté. Dove c'è lo Spirito di Dio c'è la liberazione. Le Seigneur ne parle jamais en vain. Dio non parla in vano. Quand il parle, c'est pour atteindre des objectifs bien précis. Quando Lui parla ha un scopo ben preciso. Et ce soir, en ces lieux, il y a quelqu'un qui doit être touché par Dieu. Stasera in questa luogo qualcuno sarà toccato da Dio. Ce soir, il y a une bénédiction particulière pour tout celui-là qui mettra en pratique cette parole de Dieu. Stasera ci sarà una benedizione particolare per chiunque metterà questa parola in pratica. Je sens qu'il y a une onction particulière sur nous ce soir. Io sento un'unzione particolare sotto di me Je stasera. bénis le Seigneur Jésus pour sa présence en ces lieux. Io benedico il Signore Gesù per la sua presenza in Je questo luogo. bénis celui qui dit mot et la chose s'accomplit. Io benedico colui che dice una parola e la cosa Je bénis si celui qui a créé toutes choses par sa parole. benedico colui che ha creato ogni cosa con la sua La parola. parole qui était avec Dieu. La parola che è stata con Dio. La parole qui était Dieu. La parola che è Dio. La parole qui s'était faite chair. La parola che si è incarnato nella Et ce carne. soir, la parole va se matérialiser dans ta vie. E stasera questa parola diventerà realtà nella Je tua te vita. prie d'ouvrir ton cœur Io ti prego di aprire il tuo pour cuore écouter ces oracles du per Seigneur. ascoltare le
l'oracolo di Dio. Seigneur Dieu Tout-Puissant, Dio onnipotente. à toi seul soit l'honneur et la gloire. A te solo sia onore e gloria. Seigneur, sois glorifié en ces lieux et dans cette église. Sia glorificato in questo luogo e in questa Que chiesa. les portes du ciel puissent s'ouvrir, Seigneur de gloire. Che le porte del cielo sia aperto, Et Signore que di ta main gloria. puissante sur chacun de nous. E che la tua mano potente scendi Que su di ton noi. onction remplisse ce lieu, Seigneur éternel. Che tua unzione riempi Que questo luogo. ton Signore. onction remplisse ce lieu, oh Dieu. Che tua unzione scendi in Que questo la luogo. puissance de l'Esprit descende dans ce lieu ce Che soir, la oh potenza Dieu. dello Spirito scendi in questo luogo. Viens parler au cœur de ce peuple. Vieni e parla nel cuore del tuo Car popolo. il est écrit dans ta parole Perché è scritto nella tua que vous parola. connaîtrez la Che vérité voi et conoscerete la la verità. vérité vous affranchira. E la verità vi renderà libera. Que la vérité puisse franchir ton peuple. Che la verità possa liberare il tuo popolo. Oui, Seigneur de gloire. Oh Signore di gloria. Affranchis-le par ta parole. Oh, liberali nella tua Au parola. nom de Jésus-Christ. Nel nome di Gesù. Amen. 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 Amen, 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 Jésus, amen, Jésus, amen, Jésus, amen, Jésus, amen, Jésus, amen, Saint-Esprit, amen, amen, amen. Amen. Alleluia. Reprenons nos places, il est là. Prendiamo posto, lo Alléluia. Spirito Alléluia. Santo è qua, Gesù è qua. Je ne sais pas si vous sentez aussi cette présence du Seigneur. Non lo so parmi se anche voi sentite questa presenza dello Spirito Santo. Alleluia. Est-ce que vous ressentez cette présence de Voi sentite questa presenza dello Spirito Santo? Le Saint-Esprit est là ce soir. Lo Spirito Santo è nell'appuntamento stasera. Nous sommes en train de parler des choses très sérieuses et très profondes. Noi stiamo parlando di una cosa seria e troppo profonda. Et celui qui les mettra en pratique Colui che metterà questo in pratica verra sa vie être changée. verrà che la sua vita cambierà. Surtout dans les domaines de finance. E più veramente nel punto finanziario. Dieu nous montre, mes frères et sœurs, Dio ti sta facendo que vedere la voie par excellence pour recevoir des bénédictions financières de sa la part, via che lui ha stabilito per ricevere la c'est benedizione. apprendre à donner, à E donner. imparare a dare e a dare. Apprendre à donner à E Dieu. imparare a dare a Dio. Apprendre à soutenir l'œuvre de E Dieu. imparare a sostenere l'opera di Dio. Apprendre à offrir à Dieu. E imparare a offrire a Dio. C'est un grand mystère, un grand È secret un gran segreto, un gran mistero. pour une vie de prospérité. Per una vita di prosperità. C'est une vie qui ouvre beaucoup de portes. È una cosa che apre tante porte. Le diable, sachant bien cela, Satana sa questa. empêche beaucoup à donner à Dieu. Impedisce tante a dare a Dio. Beaucoup ne savent pas donner à Dieu Tante non sanno dare a Dio. parce que le diable en connaît le secret. Perché Satana sa il Il segreto di sait questo. que lorsque quelqu'un donne à Dieu, Lui sa che quando qualcuno inizia a dare a il Dio, va être béni. la sua vita cambierà, sarà Celui qui benedetta. apprend à donner à Dieu, Colui Dieu che le bénit. impara a dare a Dio, Dio lo benedica. Celui qui apprend à soutenir l'œuvre de Dieu, Dieu Colui le che bénit. impara a sostenere l'opera di Dio, Dio lo benedica. Il y a une bénédiction spéciale attachée C'è à cela, una benedizione speciale attaccata a qui questa. soutiennent l'œuvre de Dieu, Chi sostiene l'opera di qui Dio, soutiennent les serviteurs de chi Dieu. sostiene il servo di Dio. Nous avons vu le Seigneur Jésus lui-même. Noi abbiamo visto il Signore Gesù lui stesso. Quand il est venu dans ce monde, Quando è venuto in questo mondo, il avait une mission. aveva una missione. Dieu s'était rendu compte Dio ha visto que l'homme qu'il avait créé à son image che l'uomo che ha creato nelle sue immagini s'était éloigné de lui. si è allontanato da lui. Depuis les premiers parents qui ont été créés dans le jardin Dall'inizio della d'Éden, creazione, le serpent est rentré. il serpente è Le entrato, diable est rentré dans le jardin il Satana è entrato nel par le giardino truchement du serpent. e attraverso i serpenti Il a séduit Ève. ha sedotto Et Eva. Ève a séduit son mari Adam. Eva ha sedotto Depuis Adam. ce temps-là, mes frères Da et questo sœurs, tempo l'homme s'est éloigné de Dieu. l'uomo si è allontanato da Dio, Parce qu'il est séparé de Dieu è separato da Dio à cause du péché. a causa del Le peccato. péché nous éloigne de Dieu. Il peccato ci allontana da Mais Dio. Dieu est amour. Dio è La amore. Bible dit que Dieu a tant aimé le La Bibbia monde dice che Dio ha tanto qu'il a amato il mondo donné son che ha Fils. dato il suo figlio. L'amour de Dieu L'amore di s'est Dio manifesté si è dans manifestato
dans ce stato don parfait in questo dono qu'il nous perfetto a offert. che Lui ci ha dato. Écoutez une chose importante. Ascoltate una cosa Dieu importante. est celui qui nous apprend comment donner. Dio è colui che ci impara come dare. Il nous a donné un don excellent. Ci ha dato un dono Il eccellente. n'avait pas plus grand, plus bon que Jésus. Non aveva uno che era più grande di Gesù. C'est-à-dire que Dieu a donné une chose précieuse à l'humanité. Jésus. Dio ha dato una cosa preziosa all'umanità. Et quand toi aussi tu veux donner à Dieu, donne-lui quelque chose qui est précieux. Quando tu vuoi anche dare a Dio, dà a Dio qualche cosa di prezioso. Ne lui donne pas n'importe quoi. Non dare a Lui qualunque cosa. Jésus a été un don fait à l'humanité. Gesù è stato un dono offerto Il all'umanità. n'y avait pas un autre don plus grand, plus précieux que Jésus. Non c'era un altro dono più prezioso di quella di C'est Gesù. comme ça que dans Jean chapitre 3 verset 16, E così nel Giovanni 3, il capitolo dit, 16, Dieu a tant aimé. si dice Dio ha tanto amato. La Bible ne dit pas Dieu a aimé, on dit Dieu a tant aimé. La Bibbia non dice che Dio ha amato, ma Dio ha tanto amato. Dieu a tant aimé. Dio ha tanto amato. Dieu a tant aimé. Dio ha tanto Et amato. nous aussi nous devons tant aimer notre Dieu. E anche noi dobbiamo anche tanto amare il Et nostro le Dio. vrai amour se prouve. E il vero amore si prova. Imaginez-vous un homme qui soit en train de dire à tout moment à sa femme, il répète sans cesse, je t'aime, je t'aime, je t'aime, sans qu'il y ait de preuves. Vediamo una persona che dice sempre alla sua moglie io ti amo, ti amo, ti amo senza avere prove. La femme a besoin de la tendresse et elle a besoin de preuves d'amour. La donna ha bisogno della tendrezza e della prova d'amore. Et ces preuves, vous les connaissez, vous les E mariez. questa prova voi che siete sposati, voi conoscete Il y a questa. plusieurs preuves Ci sono tante prove d'amour que d'amore l'homme manifeste envers sa che femme. l'uomo manifesta davanti alla sua Dieu, moglie. comme il a tant aimé le monde, Dio come ha tanto amato il il mondo nous a donné son Fils unique. e ci ha dato il suo figlio unico. Imaginez-vous Jésus-Christ. Immaginate Gesù Il a Cristo. accepté de porter ce corps de péché Lui ha accettato di portare questo corpo di pour peccato venir vous sauver, per venire a pour venir salvarci, me sauver, per venire a salvarci, parce que nous étions perdus. perché noi eravamo Et persi. il est descendu, mes frères E et lui è sœurs. sceso. Il est allé naître dans une famille pauvre. E lui è andato a nascere in una famiglia povera. Jésus avait des parents pauvres. Gesù aveva il genitore povero. Son père adoptif était un charpentier. Il suo padre adottivo era un falegname. Même à sa naissance, il n'y a pas eu de place pour qu'il vienne au monde. Anche dalla sua nascita non ha trovato un posto nella Sa maternità. maman a eu des problèmes, mes frères et La sœurs. sua mamma ha avuto problemi anche. Même pendant l'exercice de son ministère. Anche mentre che lui lavorava. Quand vous lisez dans l'évangile selon Luc chapitre 8, Anche se voi leggete nel Luca 8. Luc chapitre 8 verset 1 jusqu'au verset 3, Luca 8, 3 a 13. on nous parle des femmes qui étaient là pour soutenir Jésus dans son E si ministère. parlava delle donne che erano intorno a Gesù per sostenere il suo Les ministero. choses que je suis venu vous enseigner Le cose che io sono venuto a sont insegnarvi dans la parole de Dieu. sono dentro la parola di Jésus Dio. n'avait rien pour lui-même. Gesù non aveva nulla per lui Mais on dit stesso. qu'il y avait certaines femmes de distinction E si dice che lui aveva delle donne di qui distinzione les soutenaient che sosteneva avec leur argent, con loro soldi, avec leurs biens, con loro bene, pour qu'ils puissent accomplir l'œuvre de Dieu sur la per terre, adempiere l'opera di Dio sulla terra, pour venir réconcilier le monde avec Dieu, per venire a riconciliare il mondo con Dio, réconcilier le malfaiteur avec Dieu, riconciliato colui che rubava con Dio, réconcilier le pécheur avec Dieu. riconciliato un peccatore con lui, Que les gens le savent, che il mondo lo que sanno, Dieu a aimé le monde. che Dio ha amato il Voilà mondo pourquoi Jésus est là. e così Gesù è Mes venuto. frères et sœurs, Fratello e sorella, même à la dernière minute, anche all'ultimo tempo, alors qu'il était en train de mourir sur la croix, mentre che stava morendo nella on a croce, transpercé son côté. l'hanno ferito nel suo On a costo, couronné d'épines. l'hanno coronato le Le spine, sang a il coulé. sangue è sceso. Lorsqu'il a eu soif, Quando ha avuto on sete, a pris une éponge hanno preso qualche qu'on a cosa placée au bout d'un bâton. e l'hanno messo in un On lui a bastone donné du vinaigre. e l'hanno dato Alors qu'il avait vinegre. soif,
Mentre che lui aveva Il avait sete, besoin d'eau. lui aveva bisogno On di lui a acqua. donné le vinaigre à la place d'eau. L'hanno dato un'acqua amaro, non Imaginez-vous, mes l'acqua. frères et sœurs, vous avez soif. Ricordati che tu hai Au lieu sete. de prendre de l'eau, on vous donne du vinaigre. Per prendere l'acqua ti hanno dato una specie di una cosa amara. Il y a eu même des gens qui crachaient sur lui. E c'era anche delle persone che buttava saliva su di lui. Et tout ce qu'il disait à son père. E quella che lui diceva al suo padre, Père, padre, Père, Padre. pardonne-leur parce qu'ils ne savent pas ce qu'ils font. perdono loro perché non sanno quello che fanno. Et lorsqu'il est arrivé là, mes frères et sœurs, à Quando è la croix, arrivato alla croce, alors qu'il voulait rendre l'âme auprès de son mentre che père, lui voleva, era già pronto a il a dit morire, à son père, ha detto al suo padre, Père, Padre, tout est accompli. ogni cosa è adempito. Père, Padre, tout est accompli. ogni cosa è Maintenant, adempito. le chemin du ciel est ouvert. Adesso la strada del cielo è aperta. Quiconque t'acceptera dans sa vie Chiunque ti accetterà nella sua et vita confessera ce péché e confesserà i suoi peccati pour abandonner le mal per abbandonare il male, sera appelé ton enfant. sarà chiamato il tuo Et son figlio nom sera inscrit dans le livre de vie. e il suo nome sarà scritto nel libro della Dieu a vita. donné Jésus Dio ha dato Gesù pour que nous devenions chrétiens. affinché noi possiamo diventare cristiani. C'est une semence importante. È un seme molto importante. C'est comme ça, mes frères et sœurs, E così, fratelli e que je sorelle, vous ai dit ceci. così vi ho detto Nous così. parlons des principes importants Noi de la loi, parliamo del principe de la loi de la semence et de la moisson. della legge del seme del raccolto. Lorsque tu veux récolter beaucoup, Quando tu vuoi raccogliere commence tanto, par s'aimer beaucoup. inizia per seminare Un tanto. principe important. Un principio molto Si tu veux importante. récolter beaucoup dans l'avenir, Se tu vuoi raccogliere tanti nella commence tua par vita nel futuro, changer ta semence. inizia per cambiare il tuo modo di seminare. Et cela dans tous les domaines. E questa è ogni cosa che tu fai. Dans tous les domaines. Ogni cosa che tu fai. Tu veux être aimé des autres. Tu vuoi essere amato da tutti. Commence par aimer beaucoup les autres. Inizia per amare tanto agli altri. Femmes. Il y a Donne. des femmes qui se plaignent. Ci sono le donne che si Mon invidiano. mari ne m'aime pas beaucoup. Ah, ci sono le donne che dicono mio marito non mi ama tanto. Et toi, tu dois s'aimer pour que ton mari arrive à beaucoup t'aimer. Tu devi seminare affinché tuo marito ti ama tanto. La loi de la semence et de la moisson, ce n'est pas seulement en matière d'argent, c'est dans tous les domaines. La legge del seme e della raccolta non è soltanto nei soldi, in ogni cosa che noi viviamo. Pasteur, Pastore, viens prier pour moi. vieni a pregare per Mon me. mari ne m'aime plus beaucoup. Mio marito non mi ama più. Je ne sens plus cet amour. Non sento più questo amore. Mon Pastore, mari. mio marito. Qu'est-ce que toi tu sèmes dans le cœur de ton mari Che cosa tu stai seminando nel cuore del tuo marito? pour qu'il y ait des répondants, qu'il y ait ce qu'on appelle retour, feedback? Per avere questo ritorno, questo feedback. Si tu veux être beaucoup aimé par ton mari, Se tu vuoi essere amato tanto da tuo marito, commence par beaucoup s'aimer dans sa vie. inizia prima a seminare tanto nella sua vita. Et la première semence que Dieu a demandé à la femme, E il primo seme che Dio ha chiesto alla donna c'est la soumission. è la sottomissione. Soumission. Une Sottomissione. femme qui n'est pas soumise à son mari Una donna che non è sottomessa al suo ne peut marito pas s'attendre à ce que ce mari le manifeste beaucoup d'amour. non può aspettare che questo marito possa manifestare tanto amore. Amen, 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 De amen. ce couple merveilleux, merci, que Dieu vous bénisse. Amen. Sono contento di voi, che Dio vi benedica. Alléluia, que Dieu vous Che bénisse. Dio vi benedica. Elle se réveille, chérie, ça va? Si sveglia, ah, Sai, amore, tempo buono, come è andato al lavoro? Come? Ah, amore mio, Ça va là-bas. Oh, Le cœur ça- de l'homme va ben- chauffer, ça Oh, va il cuore chauffer. dell'uomo sarà Alleluia. riscaldato, amen. Je l'entends Alléluia. bien. Alléluia. Alleluia. Alleluia. Donc c'est comme ça. E così, Ce n'est pas de la magie. non è una magia. Commence par s'aimer. Inizia per Et seminare tu auras l'amour. e tu avrai l'amore. Et toi, mari aussi. E tu, marito anche. Tu veux que ta femme te soit soumise? Tu vuoi che la tua donna ti sia sottomessa? Dieu te demande de l'aimer. Dio ti chiede di Il amarlo. dit, mari, aimez vos femmes.
Dice, marito, amate la vostra donna, Vous savez, la vostra moglie. une femme se sent beaucoup aimée par son mari, Quando una donna si sente tanto amata dal suo marito, elle fera tout farà tutto. pour faire plaisir à son mari à tout moment. Farà tutto per far piacere al suo marito a ogni momento. Même quand elle va faire le marché, le mari ne lui a rien demandé. Elle va là-bas et se dit, bon, oh, il aime ça, je vais acheter. Quando Et le andranno mari al a des surprises supermercato, à tout moment parce que ça chauffe là. Per andare a fare una cosa si ricorderà mio marito piace questa, lo porterà e avrà tante sorprese. Et souvent, le repas que le mari aime, E ogni tanto il cibo che il marito piace. ça va? Ça va? Va bene? Ça va? Va bene? Donc, si tu veux beaucoup récolter, commence par s'aimer beaucoup. Se tu vuoi raccogliere tanto, inizia per seminare. Ah, je pense que ce soir, ça va chauffer, hein? À la Io maison. credo che stasera sarà Ça va chauffer, tante cose a casa. Ça va chauffer. Alors, Amen. chacun va s'aimer. Alléluia. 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 Alleluia. Donc, dans chaque domaine de la vie, Ogni genere della nostra si vita, tu veux récolter beaucoup, commence par changer ta se semence. tu vuoi raccogliere tanto, inizia per cambiare il tuo seme. Commence par changer ta façon de s'aimer. Inizia per cambiare il tuo modo di seminare. Et là, nous avons lu dans 2 Corinthiens chapitre 9, E noi abbiamo letto nel secondo Corinzi versets 7 à 10. 9, Il est dit là-bas, et mon Dieu pourvoira à tous vos besoins selon ses grandes richesses. Et là, nous avions dit, bien-aimés dans le Seigneur, nous n'allons pas lire. non leggeremo. Nous gagnons du temps parce que je dois prier pour des gens. Prendiamo il tempo perché io pregherò per le Et mon persone. Dieu pourvoira à tous vos besoins. E mio Dio provvederà ogni vostro bisogno. Cette parole s'adresse à une église. Questa parola è indicata a una chiesa. Parce qu'elle avait donné à Dieu. Perché questa chiesa ha dato a Dio. Parce qu'elle avait beaucoup semé. On lui dit, écoute, comme tu as posé cet acte, mon Dieu pourvoira à tous tes besoins. Perché questa ha fatto questo atto così. La parola dice che mio Dio provvederà ogni vostro Je bisogno. vous disais que le premier principe, Io vi dicevo che nel primo c'est qu'à principio, côté de chaque promesse, il y a ce qu'on appelle les prémices de promesse ou les conditions qui sont attachées à une promesse. attaccata a ogni promessa, ci sono delle condizioni che sono attaccate. Donc lorsque tu observes ces promesses, ces conditions, tu verras la main de Dieu. Quando tu metti in pratica questa condizione, tu vedrai la mano di Dio. Ta part à toi, c'est d'obéir, de pratiquer ce que Dieu te recommande de faire. La tua parte è di obbedire e di praticare quella che Dio farà per te. Ces bien-aimés ont soutenu l'œuvre de Dieu. Et l'apôtre Paul leur dit, comme vous avez soutenu l'œuvre de Dieu, mon Dieu, à son retour, ne restera pas indifférent. Il pourvoira à tous vos besoins. I Corinti hanno sostenuto l'opera di Dio e così Paolo ha detto, mio Dio non rimanerà indifferente a voi, vi benedirà a ogni cosa. Parce que vous avez soutenu son œuvre. Perché voi avete sostenuto la sua opera. La deuxième loi, La seconda principio, nous avions dit ceci. noi abbiamo detto Aujourd'hui, j'apprends par-ci, par-là, le frères et sœurs sur la montée, d'avoir donné beaucoup de bien à l'église, d'avoir sémé, mais ils n'ont pas récolté selon leurs attentes. ho sentito almeno tante persone che hanno dato, non hanno raccolto quella che loro speravano. Le problème, ce n'est pas de donner. Il problema non è di dare. Le deuxième principe, Il secondo c'est principio, qu'il faut donner à Dieu avec une bonne attitude. dobbiamo dare a Dio con un cuore predisposto. En d'autres termes, Dieu voit le cœur. Dio vede il cuore. Qu'est-ce qui t'a poussé à acheter des chaises, à faire un don à l'église? Che cosa ti ha spinto a comprare sedie o fare un dono nella chiesa? Est-ce que tu le faisais par compétition? Tu lo faceva per competizione? Que les autres membres de l'église disent, oh, qu'il est merveilleux ce vieux, ce frère, qu'elle est merveilleuse cette maman. Che le altre persone possono dire, ah, veramente benedetto questa donna e benedetto questo uomo. Donner à Dieu n'a jamais été une compétition. Dare a Dio non è mai una competizione. Et lorsque tu donnes avec ta main droite, que la gauche ne sache pas ce qu'a fait ta droite. Quando tu dai con la tua mano destra, che la sinistra non sappia che cosa ha fatto la mano destra. Le cœur.
il cuore. Voilà ce qui intéresse Dieu. È quella che interessa Dio. L'attitude du cœur. Il modo di fare nel cuore. Comment est-ce que tu lui donnes? C'est avec joie. Come tu stai dando con gioia? Dans ce même passage, In questo stesso passaggio l'apôtre Paul dit ceci, l'Apostolo Paolo que dice chacun così, donne comme il a résolu dans son cœur. che ognuno dà come ha risoluto nel suo cuore, C'est-à-dire d'après la décision qu'il a prise du plus profond de son cœur. secondo la decisione che lui ha preso nel suo cuore, Que chacun donne sans contrainte. senza essere spinto, Il ne faut pas qu'on puisse te contraindre à le faire. senza che nessuno ti forza a Que ça farlo, soit une décision qui émane du plus profond de ton cœur. che sia una decisione che viene direttamente nel tuo Que tu cuore, sois toi seul le responsable de la décision que tu as prise. che tu possa essere solo la persona che ha preso questa decisione, Sans regret. senza malevolia. Il ne faut pas le regretter. Non deve avere preoccupazione J'ai dopo. perdu. Non. Ho perso, no. Mais que chacun donne avec joie. Che ognuno dà con gioia. Quand tu donnes à Dieu, tu le fais avec joie. Quando tu dai a Dio, tu lo fai con gioia. Parce que tu vas donner à Dieu et tu dois le faire avec joie. Perché tu stai andando a dare a Dio, tu devi farlo con gioia. Tu ne regrettes rien dans ton cœur, tu le Che fais il tuo avec cuore joie. non sia preoccupato, tu sei lì con gioia. Dans certaines églises, au moment des offrandes, les gens dansent. In certe chiese, nel modo per offrire a Dio, le persone ballano. Et j'étais dans une église quelque part, Io sono andato in una chiesa, qualche au parte, moment des offrandes, mentre che c'era le l'offerta, pasteur prend le micro. il pastore prende il Il microfono. crie, il dit, c'est le moment des offrandes. L'église répond, c'est le moment de la bénédiction. Il pastore dice è il tempo dell'offerta e la chiesa risponde è il tempo della benedizione. J'ai compris que c'est le moment de la bénédiction. Ho capito che è il tempo della benedizione. Vous aussi répondez, c'est le moment des offrandes. E voi anche rispondete è il tempo dell'offerta. È il tempo della benedizione. Sì, il tempo dell'offerta. Plus fort. Più forte, il tempo dell'offerta. Voilà. È così. Et quand tu viendras donner à Dieu, Quando tu verrai per dare a tu ne vas Dio, pas mettre n'importe quoi là-bas. tu non metterai qualunque cosa lì. On verra cela. Noi vedremo questo. Amen. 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 L'homme doit donner chaque semaine son offrande. L'uomo deve dare ogni settimana la sua offerta. Le premier jour de la semaine, c'est quel jour? Il primo giorno della settimana è quel giorno? Quel est le premier jour de la semaine? Qual è il primo giorno della settimana? Hein? Domenica. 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 C'est le premier jour de la È semaine. il primo giorno della settimana. Pour nous les chrétiens. Ok? Per noi cristiani. Pourquoi nous disons ça? Perché noi diciamo questo? Parce que Jésus est ressuscité le premier jour de la semaine. E perché Cristo è risorto il primo giorno della settimana. Maman Katia, tu comprends pourquoi on prie les dimanches? Mamma Katia, tu capisci perché preghiamo domenica? Vous comprenez pourquoi on prie les dimanches? Voi capite perché preghiamo domenica? Parce que Jésus est ressuscité le dimanche. Perché Gesù è risorto domenica. Amen. Hein? Amen. Amen. Nous venons prier le dimanche parce que Jésus est ressuscité le dimanche. Noi veniamo a pregare domenica perché Cristo è risorto domenica. Et le dimanche, nous venons pour célébrer la résurrection de Jésus. E domenica noi veniamo per celebrare la resurrezione di Gesù. Voilà pourquoi les chrétiens prient le dimanche. E così i cristiani pregano domenica. Et imaginez-vous que nous célébrons la résurrection d'un grand roi. Alors tout ce qui était enterré en nous doivent aussi ressusciter au nom de Jésus. Quando noi veniamo a celebrare la resurrezione di Cristo domenica, ogni cosa che era seppellito deve risuscitare domenica. C'est une vérité que beaucoup de chrétiens ne savent pas. Ed è una verità che tanti cristiani non sanno. Nous venons célébrer la résurrection de Noi notre veniamo a Seigneur. celebrare la resurrezione del nostro Signore. D'autres religions,
Tante religioni. Leurs leaders sont morts, mais ils ne sont jamais ressuscités. Nell'altra religione i loro leader sono morti e non sono mai Ils sont risorti. morts enterrés, ils Sono ont morti. bouillé, tout ça. Ha seppellito Mais le gente. nôtre, Ma il il est nostro, mort. nostro Gesù è Le morto. troisième jour, Dopo 3 giorni la terre a tremblé. la terra ha tremato. Oh, mon créateur, tu ne peux pas rester Ha ici. detto mio creatore non può rimanere Et qua. puis il est ressuscité. E dopo è risorto. Alleluia. C'est pourquoi Paul dit Christ a nous l'espérance de la gloire. E così Paolo ha detto Cristo in noi la speranza della gloria. Le nôtre, il est mort et il est ressuscité. Il nostro è morto e risorto. Et il nous a donné la vie éternelle. E lui ci ha dato la vita eterna. Et le dimanche, comme c'est le premier jour, E domenica come il primo giorno, l'offrande que nous amenons à l'église, l'offerta che noi portiamo in chiesa c'est une sémence. è un seme. Ok? Ok? Ça s'est fait le premier jour de la semaine. Questa si fa il primo giorno della settimana. Cette sémence, c'est comme une prémisse que tu apportes. Questa seme è come un premisso che tu stai portando. Le succès de la semaine dépendra de la sémence que tu as posée en terre. Il successo della settimana dipenderà di quella che tu metterai a terra. Est-ce que ça va? Va bene? Est-ce que ça va? Va bene? Lorsque tu veux du succès pendant la semaine, Se tu vuoi il successo nella tu ne settimana, dois pas donner n'importe quoi à Dieu. tu au non devi premier dare jour de la qualunque semaine. cosa a colui che soldi a Dio. Ça va? Va bene? Ça va? Va bene? Ça va? Va bene? Et la Bible dit, on ne se moque pas de Dieu. La Bibbia dice non dobbiamo giocare di Dio. C'est qu'un homme aura sémé, Quella che un uomo seminerà il le moissonnera. e raccoglierà. Prophète. Prophète. Vous savez pourquoi Paul a dit ça? Voi sapete perché Paolo ha detto questa, Alfonso? Pasteur, lui, beaucoup de gens pensent que ici, l'interprétation première, c'est le péché. Non, ce n'est pas d'abord le péché. Tante persone pensano che la prima interpretazione è il peccato, non è questa. Ici, il y avait un problème. C'era un problema. Les Galates I Galati voulaient récolter beaucoup de bonnes choses. volevano raccogliere tante buone cose. Alors l'apôtre Paul L'apostolo Paolo leur fait savoir ceci, è venuto a dire a loro: que vous ne pouvez pas récolter ce que vous n'avez pas semé. voi non potete raccogliere se voi non avete seminato. Donc chacun ne récolte que ce qu'il a semé. Ognuno raccoglie quella che ha seminato. Bien sûr, ce passage, on peut aussi l'adapter à ce qui concerne le péché. Mais ici, dans son vrai contexte, c'est que le Galate attendait beaucoup de choses. Il voulait récolter beaucoup de biens qu'ils n'ont pas semé. Questa parola possiamo anche avvicinarlo al peccato, ma di qua si parlava più del seme perché loro volevano raccogliere tante cose attraverso il seme. Comment toi, tu as semé une arachide, tu veux récolter du maïs? Ce n'est pas possible. Come tu hai seminato l'arachide, tu volevi raccogliere un grano. C'est comme ça qu'il leur dit, on ne se moque pas de Dieu. E così si dice non si gioca di Dio. C'est qu'un homme aura semé, Quando un uomo, quella che ha seminato, il le moissonnera aussi. raccoglierà anche. Mes frères et sœurs, Fratelli e sorelle, je suis contre les parents io sono contro i genitori qui, au moment des offrandes, che mentre che c'è nel tempo dell'offerta envoient leurs enfants à leur place pour venir offrir à Dieu. mandano i loro figli per venire a offrire a Dio. Vous pouvez donner à votre enfant une offrande pour qu'il apprenne aussi à offrir à Dieu. Voi potete dare anche ai vostri figli per imparare a loro a offrire a Dio. Le salut est individuel. Ma la salvezza è Vous, parents, per vous individuale. devez venir vous aussi offrir à Dieu. Anche tu, genitore, tu devi venire anche te stesso a offrire a Dio. Je parlais du dimanche comme le premier jour de la semaine. Io parlavo di domenica come primo giorno della Nous settimana. célébrons la résurrection de Jésus. Noi celebriamo la resurrezione di Cristo. Écoutez ce que l'apôtre Paul dit aux Corinthiens. 1 Corinthiens 16, versets 1 et 2. Ascoltiamo questa che Paolo dice ai Corinzi, 1 Corinzi 16, capitolo 2. Donc parlons, lisons rapidement pour gagner le temps. 1 Corinthiens chapitre 6, verset 2. Que tous les dimanches, 6, 1 Corinthiens 16, allora 1 Corinzi 16, 16 verset 2. versetto 2. Amen, amen.
Amen, amen. Écoutez, ailleurs il est écrit que le premier jour de la semaine. Ogni primo giorno della settimana, Mais ici, c'est la version Semeur. Il est dit que tous les dimanches, chacun de vous mette de côté chez lui. ogni domenica della settimana ciascuno di voi metta da parte a casa Une somme d'argent selon ce qu'il aura lui-même gagné. qualche potrà secondo la prosperità che se sali, affinché quando Selon ce qu'il aura lui-même gagné. quella che lui avrà ricevuto, Selon ce qu'il aura lui-même gagné. quella che lui aveva guadagnato. Mais ce n'est pas normal Non è normale que quelqu'un soit dans l'église, che qualcuno sia nella chiesa mois après mois, mese dopo mese, année après année. anni dopo anni, Chaque fois qu'il vient offrir à Dieu, c'est seulement 2 euros ou 1 euro. quando viene sempre a offrire a Dio dà soltanto €1 o €2. Et c'est le dimanche, E questa è le domenica, premier jour de la semaine. il primo giorno della settimana. Prophète, Profeta Alfonso, vous allez vous rendre compte, papa, voi maman, vedrete que beaucoup de gens que vous allez rencontrer ne vous donneront pas beaucoup d'argent. che tante persone che voi incontrerete non ti darà tanti soldi. Vous pouvez aller rencontrer votre frère qui a beaucoup d'argent. Tu puoi andare a incontrare tuo fratello che ha tanti soldi, Mais vous n'aurez que peu d'argent. voi non riceverete soltanto pochissimo. Vous allez bloquer vous-même vos portes. Voi sarete un ostacolo per la vostra benedizione. La semaine va être très difficile pour vous. La settimana sarà difficile per voi, Parce que vous avez placé en terre une mauvaise semence. perché voi avete messo nel campo un cattivo seme. Mais lorsque le dimanche, Ma quando avant domenica, de venir à l'église, il faut préparer son offrande. prima di venire in chiesa, tu prepara la tua offerta. Je veux offrir à mon Dieu. Io voglio offrire a mio Dio. Je ne peux pas commencer à chercher, est-ce que ça y est là-bas? Oui, je sais. Io non devo iniziare a cercare Je me c'è o non c'è. prepare. Io mi preparo Parce que già, je vais célébrer la résurrection de Jésus. perché io andrò a celebrare la risurrezione di Je vais Cristo. adorer mon Dieu. Io vado ad adorare mio Dio, Et selon ce que tu auras gagné. secondo quella che tu guadagnerai. Si la semaine a été bonne, tu as gagné beaucoup, pourquoi pas donner à Dieu 50 euros, 100 euros, selon qu'il t'a béni. Se la settimana era miracoloso, benedetta, perché non venire e dare 50 euro, 100 euro a tuo Dio? Pourquoi il faut toujours des petites choses? Perché siamo abituati sempre a dare delle piccole C'est comme cose. ça que Paul dit, chacun de vous récoltera ce qu'il aura semé. E così Paolo ha detto, ognuno di noi raccoglieremo quella che noi abbiamo seminato. Moi, je donne à Dieu mon offrande selon la bénédiction que j'ai reçue la semaine. Io da a Dio la mia benedizione secondo la benedizione che ho ricevuto nella settimana. Et chaque année, je fais une autre semence. E ogni anno io faccio un'altra Plus seme. supérieure à la première. È sempre superiore a quella che ho dato prima. Tu prends seulement 2, tu mets là-bas. Tu prendi soltanto 2 tu d'acqua lì. Imagine-toi, mon frère. Vedi soltanto. Comment est-ce qu'on va payer les loyers ici? Come noi pagheremo questa Avec 1 euro. offerta e questa locale. Imaginez-vous. Vedete Comment est-ce soltanto qu'on va organiser certaines choses ici? come possiamo organizzare tante cose Tu dois qua. réfléchir. Noi dobbiamo Et riflettere. l'église est une asbelle. E la chiesa è un asbel, C'est ça, non? Ok. un'associazione. Ok. Donc, elle peut fonctionner qu'avec les cotisations de membres qui s'y trouvent. Non può soltanto funzionare attraverso la cotizzazione che i membri fanno. Imaginez-vous 2 multiplié par 30. Vediamo Vous soltanto avez 2 euro, 2 euro, 60 2 euro, 2 euro, 2 euro, moltiplica per 30, abbiamo 60 Et euro. vous payez combien les loyers? E noi paghiamo quanto questo affitto? Et là, le pasteur se soucie avec sa femme. E lì il pastore con la sua moglie hanno preoccupazione, Ils sont en train de souffrir. stanno sofferto. Et toutes les bénédictions vont chez eux. E tutte le benedizioni, Et vous pleurez, Soudainement. Seigneur, j'ai besoin d'argent. Mais votre e tu semence, stai piangendo, Signore, ho bisogno dei soldi, il tuo seme. c'est pourquoi on dit, c'est lui qui sème peu, E così si dice, colui che semina poco, moissonnera peu.
raccoglierà anche poco. Revenons-en au dimanche. Ritorniamo a domenica. J'étais en train de vous dire, frères et sœurs, Io vi dicevo, fratello e que nous sorella, prions le dimanche noi preghiamo parce que domenica c'est le jour où Jésus-Christ est ressuscité. perché è il giorno che Cristo è Nous risorto. prions le Noi dimanche preghiamo domenica parce que nous venons célébrer la résurrection de perché noi Jésus. veniamo a celebrare la risurrezione di Nous Cristo. prions le Noi dimanche preghiamo domenica, parce que c'est un jour où nous venons l'adorer. è un giorno che noi veniamo a adorarlo. Prophète, adorer. Adorare, prophète, adorare. Adorer. Hein? Amen. Nous venons pour l'adorer. Noi veniamo per adorarlo. Sœur Imelda, Sorella Imelda, Sœur Katia, sorella Katia, adorer, ce adorare n'est pas seulement chanter. Signori, non è soltanto cantare, signori, signori. non è soltanto... No, Adorer, adorare, il y a chanter, c'è cantare, il y a prier. c'è pregare, C'est saint, saint, saint est le Seigneur. santo, santo, santo è il Signore, Il y a aussi offrande. c'è anche l'offerta. 3 choses. 3 cose. Il n'y a rien qui doit manquer. Niente di questo deve mancare. Prophète, Profeta, Signori, signori, je t'adore. io ti adoro. Prima. Après, oh, Signori, E dopo questa cantiamo, adorer. Et Adorer. ce n'est pas fini. non è finita. Il y a la troisième étape importante. La terza cosa C'est importante l'offrande. è l'offerta. Quand on dit nous sommes venus l'adorer, ce sont ces 3 étapes. Quando noi diciamo noi veniamo ad adorarlo, ci sono 3 cose. Ça va? Va bene? Toutes ces 3 conditions doivent être réunies. Tutte queste 3 condizioni devono essere riempite. Chanter, Cantare, louer par des paroles lodare attraverso le et parole puis offrir à Dieu. e offrire a Dio. Lorsque Jésus est né, Quando Gesù è nato, gloire au Seigneur. alleluia. Gloire au Seigneur. Lorsque Jésus est né, Quando Cristo è nato, tout ce que je vous dis, c'est dans la Bible. tutto quello che vi sto dicendo è nella Bibbia. Nous sommes dans Matthieu chapitre 2. Matteo capitolo 2. Les mages sont venus. I maghi sono come si chiama ancora? Magi sono venuti. Maghi sono venuti Parce qu'ils ont vu le toile. perché hanno visto la stella. Matthieu chapitre 2. Matteo capitolo 2. Amen. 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 Matthieu chapitre 2. Matteo capitolo 2, Verset 10. versetto 10. Quand ils ont revu l'étoile, Quando hanno visto la stella, les mages furent remplis de joie. si rallegrano di grandissimo allegrezza. Allez lire tout le passage à la maison. Voi potete andare a leggere tutti i passaggi a Ils casa. entrèrent dans la maison, E entrati nella casa, virent l'enfant avec Marie sa mère, videro i fanciulli con Maria sua madre. et tomba à genoux. E prostrarsi Oh! Et tomba à genoux, suivez-la. e prostrartisi Et tomba à genoux. e postrastisi Ils l'adorèrent. l'adoreranno Puis ils ouvrirent leur trésor e aperti i loro et lui tesori offrirent en cadeau de l'or, gli offrirono dei doni, oro, de l'encens, incenso de la myrrhe. e mirra. Vous voyez l'adoration? Voi vedete l'adorazione? Est-ce que vous voyez l'adoration? Voi vedete l'adorazione? Est-ce que vous voyez l'adoration? Voi vedete l'adorazione? Signore, Signore. Non soltanto Signore, Signore, no! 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 Après avoir chanté, Dopo aver cantato, après avoir loué en disant Seigneur, tu es merveilleux, dopo aver detto Signore tu sei meraviglioso, on vient lui offrir quelque chose. loro vengono a offrire a lui qualche Maman, cosa. les Mamma, mages n'ont pas donné n'importe quoi, l'or. immagino non hanno dato qualunque cosa, oro, L'or. l'oro Ça coûte très cher. costa tantissimo, La myrrhe, la mira ça venait de très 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 loin. veniva da lontano, La vraie adoration provient de très loin. la vera adorazione deve venire da lontano, Très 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 loin. veramente da lontano. Alleluia. Amen. Alleluia. Oh, Gloria a Gesù.
Alléluia. Elle vient de très très La loin. vraie adoration elle vient da lontano. Ce ne sont pas des choses superficielles. Non, sono delle cose così, no. Et bien là-bas, ding dong, ding dong, dong, ding dong. Oh, Non è soltanto questa. alléluia. Non. No. On danse, on Noi chante, on balliamo, prie. preghiamo e offriamo. Alleluia. Amen. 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 Acclamiamo le Seigneur. Acclamiamo forte il nostro Gesù. Alleluia. Acclamiamo il nostro Dio. Acclamons le Seigneur Jésus. Ancora acclamiamo forte il Acclamons le nostro Seigneur Gesù. Jésus. Alleluia. Et là, je ne peux pas amener n'importe quoi ici. E così io non posso portare qualunque cosa lì. Mon frère, est-ce que tu comprends? Pas n'importe quoi ici. Fratello, tu stai capendo, non posso portare Et niente ils così ils qua. ont donné de l'or. Loro hanno dato oro. Amen. Amen. Il faut l'adorer à sa juste valeur. Noi dobbiamo adorarlo secondo il suo livello. Il est quand même le roi des rois. È re dei re. Maman, vous venez adorer le roi des rois. Noi veniamo ad adorare il re dei re. Quelqu'un nous a raconté qu'un jour, Qualcuno ci ha raccontato che un giorno il y a un roi quelque part c'era un re qualche parte qui devait recevoir ses sujets. che doveva ricevere i suoi sudditi. Alors, la nouvelle s'est répandue partout. Comment le roi est en train de recevoir. E questa informazione è andata dovunque che il re sta ricevendo. Et chacun allait se présenter chez le roi. E ognuno andava a presentarsi dal Oh, re. roi, moi j'ai un dossier qui traîne. Oh re, io ho un problema che Ça sta fait trainando. 10 ans que je ne suis pas payé. 10 anni che non sono Et le pagato. roi était en train de prendre note. E il re scriveva tutto Un questo. deuxième venait, roi, moi je n'ai pas d'abri, Un je n'ai pas de secondo che maison. veniva, il re, io non ho casa, se tu E- puoi aiutarmi. Une autre maman entrait, roi, moi je suis veuve, mon E mari est mort un'altra depuis donna è longtemps. entrato, ha detto, io sono un vedovo, mio marito è Moi morto et da mes tanto enfants, tempo. nous souffrons, oh roi. Io e i miei figli stiamo soffrendo, Et oh re. beaucoup qui venaient demander comme ça. E tanti venivano a chiedere Mais il y a così. eu une vieille maman E c'era una vecchia mamma qui a fait des investigations. che ha fatto di ricerca, Elle voulait savoir ce que le roi aimait beaucoup. voleva sapere che cosa il re piaceva. On lui a parlé d'une sorte de gâteau. E l'hanno raccontato che c'è una torta che il Elle re, s'est al re piace. arrangée à bien préparer cela. E almeno si è preparato bene per preparare Et questa quand elle torta. s'est présentée au roi, E quando lei si è presentata al re elle lui a donné ce gâteau. e ha dato al re questa Le torta, roi était vraiment en liesse, très content. il re era veramente troppo contento. Il a dit, tout le monde qui est rentré ici n'est venu que pour quémander. Ogni persona che è venuto qua è venuto per insistere a chiedere a Il me. est venu pour ses propres intérêts. È venuto per i suoi propri Mais interessi. cette vieille maman Questa donna s'est vecchia intéressée à moi. si è interessato a me. Alors je vais la bénir. Allora io la La maman bendirà. a été bénie plus que tout le monde. La donna è stata benedetta più di tutte le C'est donne. très important. È molto Quand importante. nous venons à l'église, Quando noi veniamo in Dieu chiesa, regarde à nos cœurs. Dio vede il nostro cuore. Est-ce que nous comprenons? Noi Il capiamo regarde à questa. nos cœurs. Dio vede il Nous nostro venons cuore. pour l'adorer lui. Noi veniamo per adorare Quand tu le Lui. bénis, c'est pour bénir aussi son œuvre. Quando Lui ci benedica è per benedire la sua opera. Acclamons le Seigneur. Acclamiamo forte il nostro Gesù. Acclamons le Seigneur. Acclamiamo forte il nostro Gesù. Alleluia. Donc il ne faut pas mettre n'importe quoi là-bas. Non dobbiamo mettere qualunque cosa qua. Celui qui sème beaucoup, Colui che seminerà moissonnera tanto, beaucoup. raccoglierà tanto. Celui qui donne peu, Colui che dà poco, moissonnera peu. raccoglierà Vous ne poco. donnez pas au pasteur. Voi non date ai C'est pastori. pour votre Dieu. È per vostro Dio. Le pasteur n'est que le représentant de Dieu. Il pastore è soltanto un amministratore di Dio. C'est ce que vous devez comprendre. È quella che voi dovete Et capire. la deuxième chose, La seconda cosa, je ne sais pas si je vais m'arrêter par là. non so se deve fermarmi lì. Je suis en train d'aller avec vous très lentement, Io sto andando con voi piano piano, petit à petit, piano piano, jusqu'à ce que vous atteigniez la maturité. finché voi crescete in maturità. Alors, plus tard, ce serait des grandes choses. Allora dopo riceverete delle grandi Le cose. pasteur va nous lire dans Malachie.
E il pastore ci leggerà in Malachia. Malachie nous dit des bonnes choses là-bas. Malachia ci dice tante buone cose lì. Dieu appelle ses enfants des voleurs. Dio chiama i suoi figli dei ladri. Il y a des gens que Dieu appelle voleurs. Ci sono le persone che Dio chiama ladri. Voleurs. Dieu lui-même appelle ses enfants des voleurs. Dio chiama i suoi figli dei ladri. Malachie chapitre 3. Malachia 3. Vous allez voir si vous aussi vous ne faites pas partie de ces voleurs. Voi vedrete se voi non fate parte di questa ladri. Malachie chapitre 3 verset 7. Malachia 3 capitolo 7. Écoutez ce que Dieu dit. Ça c'est Dieu qui parle. Questo è Dio che parla. Voleurs. Ladri. Depuis le temps de vos ancêtres, vous me trompez. Fin dai giorni dei vostri padri voi siete assaltati dalle mie prescrizioni. Et vous n'obéissez pas à mes lois. E voi non obbedite alle mie leggi. Revenez donc à moi. Tornate a me. Il dit revenez donc à moi. Ritornate a me. Et ce soir, Dieu te demande de revenir à lui. Stasera Dio ti sta chiedendo a ritornare a Dieu Lui. te demande de revenir à lui. Dio ti sta chiedendo a ritornare a Lui. Et vous dites, E voi state dicendo, Seigneur des armées, Dio eterno, et moi, un homme peut-il voler Dieu? un uomo può derubare Dio. Dieu dit, vous me volez. Eppure voi mi derubate. Et puis vous me demandez, en quoi t'avons-nous volé? E voi dite, in che t'abbiamo noi derubato? Dieu dit, vous me volez. Dio sta dicendo, voi mi derubate. J'aimerais que tu entendes cela. Dieu dit, vous me volez. Io voglio che tu possa sentire questo. Dio sta dicendo, voi mi J'aimerais que tu derubate. entendes cela. Dieu dit, vous me volez. Dio sta dicendo che voi mi derubate. J'aimerais que tu entendes cela. Dieu dit, vous me volez. Io voglio che tu senti questo. Dio ha detto che voi mi derubate. Et vous demandez, en quoi t'avons-nous donc E voi volé? chiedete, che cosa io ti ho derubato? Dieu dit, c'est dans les dîmes et les offrandes. E Dio ha detto, nelle decima e nell'offerta. Dans les dîmes et dans les offrandes. Nello decima e nell'offerta. Et vous êtes frappés de malédiction. E voi siete colpiti di maledizione. Une fois, pasteur Louis, Una volta, Pastor Luis, donc ça fait longtemps, j'avais l'habitude de dire que tous les démons ne quittent pas au nom de Jésus. io avevo questa abitudine che tutti i demoni non vanno nel nome di Cristo. Quelqu'un qui me dit, oh, E qualcuno ha detto, oh, quand on cite le nom de Jésus, les démons doivent partir. quando noi diciamo questo nome, i demoni devono andare via. Moi, je dis à quelqu'un, Io ho detto a qualcuno, lorsque tu voles les offrandes et les dîmes, si tu ne donnes pas ta dîme et tu ne donnes pas les offrandes, on peut beau prier pour toi, les démons ne partiront pas. se tu deruba Dio all'offerta e decima, noi possiamo venire a pregare per te, questi demoni non andranno via. C'est comme ça que Dieu dit, revenez à moi. E così Dio sta dicendo, ritornate da me. C'est quoi la dîme? Che cosa è la decima? La dîme, La decima c'est le 1/10. è il 10%. Dieu ne demande pas le 1/20, 1/30, 1/10. Dio non sta chiedendo almeno uno dei 200, dei 300, sta dicendo C'est comme 10, dans certains shops, on s'est écrit 10%. solde 50%. Come noi vediamo almeno quando c'è almeno saldi qua di Mais il 50%. dit, ici Dieu dit, tout ce que vous avez, donnez-moi 10%. Tutto quello che tu hai, dammi 10%. Donnez-moi 10%. Dammi 10%. Donc à la fin de chaque mois, Alla fine di ogni mese, lorsqu'on vous paye votre salaire, quando tu ricevi il vous tuo prélevez la dîme, stipendio, tu togli la tua decima, 1/10. uno Si on 10%. vous paye 1000 euros, Se tu hai 1000 euro, faites votre budget sur base de 900 euros. fate il tuo calcolo del mese per il totale di 900. 100 euros, c'est pour Dieu. 100 euro è per Dio. 1/10 de ce que Dieu vous donne, 10% è per Dio. c'est pour Dieu. È per Dio. Vous mettez cela dans une enveloppe Voi mettete in una et busta vous ramenez à l'église. e voi lo portate in Chaque chiesa. mois. Ogni mese. Si vous ne faites pas cela, Se voi non fate Dieu questo, vous appelle voleur. Dio sta dicendo Il che tu vous lo stai qualifie de derubando. Tu lo stai derubando. Il dit, vous êtes frappés de malédiction. E ha detto, voi siete colpiti di maledizione. Amen, amen, amen. Amen, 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 amen. amen. Amen, amen, Tout ce amen. que vous avez, Tutto quello che voi vous avez fait avete, un job. voi avete fatto un Ça vous a lavoro, rapporté même 20 000 euros.
avete ricevuto 20.000 les euro, 10% appartiennent à Dieu. il 10% appartiene a Dio. Est-ce que vous comprenez cela? Voi capite Et vous questo? apportez cela à l'église. E voi portate questo in Si chiesa. vous ne faites pas ça, Se voi non fate Dieu questo, vous traite de voleurs. e Dio ti tratta ad un ladro. Et vous êtes frappé de malédiction. E tu sei colpito di maledizione. Est-ce que vous entendez? Voi avete capito? Lorsque la crise financière mondiale a frappé tout le monde, Quando c'era crisi nel mondo, l'Allemagne a été épargnée. in Germania era messo da parte, risparmiato. Vous savez pourquoi? Voi sapete perché? Chaque salarié, Ogni salario, à la base, on soustrait déjà 10% sur son salaire. ogni persona che lavora all'inizio loro tolgono già il 10% per On lui prend ces collectes-là pour aller servir les pauvres. e prendono questi soldi per andare a servire i poveri. Ils n'ont pas connu la crise mondiale. Non hanno vissuto questa crisi Et nous devons comprendre cela, mes frères et sœurs. e noi dobbiamo capire questo. Quand Dieu nous bénit, Quando Dio ci les benedica, 10% appartiennent à Dieu. il 10% appartiene a Et Dio. Dieu dit, E Dio dice, j'aime bien ce passage, mettez-moi à l'épreuve. e mi piace questa parola, mettetemi in prova. Frère Charles, Fratello Charles, c'est le seul passage è l'unico passaggio où Dieu demande à l'homme de le défier. dove Dio chiede all'uomo di sfidarlo, Où Dieu met sa personnalité en jeu. dove Dio mette la sua personalità in gioco. Il dit, mettez-moi à l'épreuve. E lui ha detto, sfidatemi, En d'autres termes, essayez de le faire. provate di farlo. Tentez de donner votre dîme à la fin de chaque mois. Provate a dare il vostro decimo ogni mese. Vous verrez. Voi Si vedrete. je n'ouvre pas pour vous les écluses Se du ciel. io Dio non aprirò le cataratte del cielo, En d'autres termes, si je n'ouvre pas pour vous les fenêtres du ciel. e se io non apri le finestre del cielo, Hein? Dieu dit, quand vous donnez la dîme, les fenêtres du ciel s'ouvrent. Dio dice quando tu dai la tua decima, le finestre del cielo si aprono. Il dit, mettez-moi à l'épreuve. Lui sta dicendo mettetemi in prova. Le Seigneur m'a fait comprendre. Il Signore mi ha fatto C'est capire, le seul verset de la Bible è l'unico versetto della Bibbia, où l'on peut prouver que Dieu existe. e dove l'uomo può vedere che Dio esiste. Amen. Amen. Où l'on peut dire ceci. Dove l'uomo può dire così. Je ne reçois pas grand chose à la fin du mois. Io non ricevo tante cose alla fine del Quand mese, j'ai lu ce passage, ma quando ho letto questo j'ai passaggio aussi mis Dieu à l'épreuve. ho messo anche Dio alla prova. Et depuis que je l'ai mis à l'épreuve, E quando l'ho messo alla Dieu m'a prova, béni. Oh, le Seigneur est Dio mi vivant. ha benedetto. Dio è Le Seigneur est vivente. vivant. Dio Le è Seigneur est vivente. vivant. Dio è vivente. Mettez-moi à l'épreuve. Mettetemi in prova. J'aimerais, frères et sœurs, Io voglio dirvi, que fratelli e vous mettiez sorelle, Dieu à l'épreuve. che voi mettete Dio in Parce que prova. ces choses que je suis en train de vous donner, Perché questo che vi sto je dicendo les ai reçues par révélation. l'ho ricevuto dalla rivelazione. Le Seigneur de gloire Il Signore di gloria m'a dit ceci. mi ha detto così: Mon peuple est distrait. il mio popolo è distratto. Je lui demande de me mettre à l'épreuve. Io lo sto dicendo di mettermi in prova. Il verra si je n'ouvre pas pour lui les écluses E du lui ciel. non vedrà se io non aprirò le cataratte del cielo. Imaginez-vous, Dieu va vous ouvrir les fenêtres du ciel. Vedete soltanto che Dio ti apri le finestre del Quand cielo. Dieu ouvre les églises des cieux, Quando Dio apri le ce sont finestre del cielo, les bénédictions qui tombent. sono le benedizioni che Ne cade. dites pas, Seigneur, je gagne peu. Non. Non dire che Signore, io ricevo Pour poco. Dieu, l'obéissance vaut mieux que le sacrifice. Per Dio l'obbedienza meglio che il sacrificio. Il faut obéir à Dieu. Tu devi obbedire a Dio. Je termine Io en finisco disant qu'il y a trois choses dicendo che ci sono tre cose qui doivent nous pousser à donner à Dieu notre dîme et nos offrandes. che deve spingerci a dare a Dio le nostre decime e le nostre Qui offerte. doivent nous pousser à faire notre sémence. Che deve spingerci a fare il nostro seme. La première chose, La prima cosa, écrivez cela. scrivete questa. Nous devons nous souvenir Noi dobbiamo que ricordarci tout vient de Dieu. che ogni cosa viene da Dio. Lorsque quelqu'un se souvient que tout vient de Dieu, Quando qualcuno si ricorda che tutto viene da Dio, il ne peut rien lui refuser. non può rifiutare nulla a Dio. Retenez cela, tout vient de Dieu. Ricordatevi di questa, ogni cosa viene da Votre Dio. beauté vient de Dieu.
La vostra bellezza viene da Dio. Votre intelligence vient de Dieu. La vostra intelligenza viene da Dio. Votre femme vient de Dieu. La vostra moglie viene da Dio. Votre mari vient de Dieu. Il vostro marito viene da Vos Dio. enfants viennent de Dieu. Il vostro figlio viene da Dio. Votre souffle de vie vient de Dieu. Quella che tu hai come respiro viene da Dio. Si vous avez ce principe dans votre esprit, Se voi avete questo principio nel vostro vous ne spirito, pouvez rien lui refuser. voi potete rifiutare nulla a vostro Dio. Vous allez vous dire que tout vient de Dieu. Voi direte tutti viene da Dio. Tout vient de Dieu. Tutto viene da Dio. Tout vient de Dieu. Tutti viene da Dio. Tout vient de Dieu. Tutte le cose viene da Dio. Tout vient de Dieu. Tutte le cose viene da Et nous Dio. ne sommes que de simples gérants. E noi siamo soltanto dei piccoli amministratori. Les biens n'appartiennent pas au gérant. Il est en train de gérer le bien de son patron. I beni che le persone ha non appartengono a lui perché sta gestendo L'homme est le le cose del suo gérant capo. et le gérant de Dieu. L'uomo è amministratore di Dio. Et quand Dieu te bénit, E quando Dio ti un jour il benedica, peut venir te dire, ma fille, può venire a dirti la allez, mia figlia va sur ton compte, va nel tuo conto, prends de l'argent prendi i tuoi et soldi viens soutenir mon œuvre. e vieni a sostenere la mia opera. Et tu dois le faire. E tu devi farlo. Ce n'est pas à toi. Non è tuo. Il peut te tuer aujourd'hui et prendre cet argent et le donner à quelqu'un d'autre. E tu puoi morire oggi e prendere questa soldi e Mamma, dare a qualcuno altro. Tout Mamma, vient de Dieu. ogni cosa viene da Dio. Prophète, Profeta, tout vient de Dieu. ogni cosa viene da Dio. Maman, Madre, tout vient de Dieu. ogni cosa viene da Dio. Amen, amen, amen. Amen, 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 Acclamons amen, le amen. Seigneur. Chiamiamo Acclamons forte le il nostro Seigneur. Gesù. Acclamons le Seigneur. Alleluia. Quand tu as compris que tout vient de Dieu, Quando tu hai capito che ogni cosa viene da Dio, tu ne peux rien lui refuser. tu non puoi rifiutare nulla. La deuxième chose importante, La seconda cosa molto importante, souvenez-vous de la garantie de Dieu. ricordatevi della garanzia di Dio. Ah, vous comprenez la garantie? Sì, voi Vous capite allez almeno la acheter garanzia. un appareil, Tu vai a comprare un on vous dit ça c'est la un garantie. radio e la persona ti dice questa Allez è una vous garanzia. utiliser une année après, s'il y a une panne, revenez, nous allons vous... Quando è guasto dopo un anno tu ritorna, noi sistemeremo Et questo. vous comprenez la garantie? Voi capite almeno la garanzia. Amen. Amen. Même quand vous allez pour un loyer, ça se fait aussi comme ça. Anche se voi andate per affittare, Voilà, sì, il y a une garantie. c'è una soldi che si dà prima. Ça veut dire quoi? Che cosa vuol dire? Que tout ce que vous donnez à Dieu, Ogni cosa che voi date a Dio, il va vous le rendre. Dio vi ridarà questo. Amen. Il Amen. va vous le rendre même de plus, Lui vi ridarà anche di più, avec surplus. con più. Est-ce que vous comprenez? Voi capite C'est ce questo? que Dieu fait. È quella che Dio fa. Dieu m'a dit ceci. Dio mi ha detto Vous savez così. pourquoi les gens ne me donnent pas leur dîme? Voi sapete perché tanti non mi danno il loro C'est decima? parce qu'ils n'ont pas confiance en moi. Perché non hanno fiducia in me. Ils n'ont pas confiance en moi. Non hanno fiducia in me. Regardez comment vous êtes assis sur ces chaises-là. E guardate come voi siete seduti nelle sedie. Confortablement. Con tranquillità. Regardez le prophète, il est assis avec la main comme ça. Guardate il profeta come è seduto. Hein? Il est sûr qu'il ne va pas tomber. È sicuro che non cadrà. Mais il faut s'asseoir comme ça sur Dieu. E così noi dobbiamo sedersi su Dio. Avoir la même confiance en Dieu. Avere la stessa fiducia in Dio. Si les gens ne savent pas donner de sacrifices, ne savent pas bâtir des hôtels, ne savent pas donner leur dîme parce qu'ils n'ont pas confiance en moi. Le persone non sanno dare e costruire tanti progetti perché non hanno fiducia in me. Nous avons la facilité de croire que Dieu peut nous guérir d'une maladie. Noi abbiamo la facilità di credere che Dio può guarirci di una Nous avons la malattia. facilité de croire que Dieu peut nous ouvrir une porte. Noi abbiamo la facilità di credere che Dio può aprirci Une una porte de porta. bénédiction. Una grande benedizione. Mais la difficulté La difficoltà, de croire que si je bâtis un hôtel, se io crea sacrifice, un sacrificio, ah, je veux perdre. io perderò. Donc je ne crois pas que Dieu peut me le rendre. Io non credo che Dio mi ridarà questo. Si je donne ma dîme à la fin de chaque fin du mois, donc ça ne va Se pas. io do la mia decima ogni mese, forse io mancherò. On n'a pas confiance. Non abbiamo fiducia a Dio. Maman, Madre, ça peut vous faire mal si votre mari ne vous fait pas confiance. si può fare male quando tu vedi che tuo marito non ti fa fiducia. Marie,
Marito, Si votre femme ne vous fait pas confiance, ça va vous déranger, n'est-ce pas? se la tua moglie non ti fa fiducia, non ha fiducia di te, C'est può ce- farti male. C'est ce que nous faisons, nous n'avons pas confiance en notre Dieu. È quella che noi facciamo perché non abbiamo fiducia al nostro Dio. Ok? Ok? Troisième chose, j'ai fini. Terza cosa e finisco. Souvenez-vous Ricordatevi de la récompense éternelle. della ricompensa eterna. La récompense éternelle. Donc, après notre mort, Dopo Dieu la nostra morte, va nous récompenser. Dio ci ricompenserà. Apocalypse 22 dit ceci. Apocalisse 22 dice così: Heureux les morts en Christ. felice colui che è morto in Cristo. Heureux le mort en Christ. Felice che è morto in Cristo, Car leurs œuvres le suivront. perché le loro opere li seguiranno. Ceux qui meurent en Christ, Quelle che muoiono in Cristo, leurs œuvres le loro opere vont parler. parleranno. Dieu se souviendra de vous. Dio si ricorderà di te. Souvenez-vous des jeunes hommes riches et puis de Lazare. C'est ça? Ricordiamoci dell'uomo ricco e di Lazzaro. Ça, c'est ça corrobore ce que je viens de dire. E va in armonia con quella che ho detto. Donnez-moi Dieu soif. Non, c'est pas possible. Il ricco che deva, dammi da bere, ho sete. Quand vous faites de bonnes œuvres ici-bas, Quando tu fai le buone opere qua, après votre mort, dopo la vostra ces morte, œuvres vont vous suivre. questa opera ti seguirà. C'est pourquoi la Bible dit, E così la Bibbia ne dice: vous amassez pas de trésors sur cette terre où la teigne et le ruine peuvent atteindre. non ammassare tante cose sulla terra dove i ladri può entrare e distruggere. Amassez-vous des trésors là-haut. Ma prendete dei tesori del cielo. Les bêtes ne peuvent pas atteindre là-bas. Le bestie non potranno mai andare lì per C'est ce que prendere questo. Dieu nous recommande de È faire. quella che Dio ci ricorda di fare. Bien-aimé, Fratello. donner à Dieu Dare a Dio est une preuve d'amour. è una prova d'amore. Il a dit dans sa parole, Ha detto nella sua parola, dans Jean chapitre 14, in Giovanni 14, verset 15, versetto il 15, dit, si vous m'aimez, se voi mi amate, gardez mes commandements. mettete in pratica la mia parola. Si vous m'aimez, Se voi mi amate, gardez mes commandements. mettete in pratica la mia parola. Si vous m'aimez, Se voi osservate le mie gardez mes parole, commandements. osservate i miei comandamenti. Je sais que vous allez observer ces choses. Io so che voi mettete in pratica Donner questa à parola. Dieu Dare a Dio est une preuve d'amour. è una prova d'amore. Deuxième chose, Seconda cosa, donner à Dieu dare a Dio est une preuve de foi. è una prova di fede. Donner à Dieu, c'est un test de foi. È un test di fede. Comme Dieu a dit à Abraham, donne-moi ton fils Come unique Dio ha detto a Abramo, dammi il tuo unico figlio que tu aimes beaucoup. che tu ama tanto. Donner à Dieu, Dare a Dio c'est un acte d'adoration. è un modo di adorarlo. Nous reconnaissons que tout vient de lui. Noi riconosciamo che tutti Ça viene da doit Lui. changer votre vie. Deve cambiare la vostra La vita. Bible dit, La Bibbia dice: là où sera ton trésor, dove sarà il tuo tesoro, là aussi sera ton cœur. e là sarà il tuo cuore. Dieu nous demande notre trésor. Vous savez pourquoi? Dio ci chiede il nostro tesoro, noi sappiamo C'est perché. parce qu'il veut avoir la première place dans notre cœur. Perché Lui vuole avere il primo posto nel nostro cuore. Est-ce que vous comprenez? Voi capite Dieu questo? sait que l'homme qu'il a créé Dio sa che l'uomo che Lui ha est creato tellement attaché au matériel, è totalmente attaccato ai materiali, tellement attaché à l'argent. totalmente attaccato ai soldi. C'est comme ça que pour avoir de l'argent, certains parents ont sacrifié leurs enfants. E così per avere soldi certi genitori hanno sacrificato i loro figli. Quand il va signer le pacte avec Satan pour avoir de l'argent, Quando andrà a firmare un patto con Satana per avere i Satan lui soldi, dit, donne-moi ton fils. e Satana lui dirà: dammi i tuoi figli. Le papa tue son fils E il padre uccide a il suo cause figlio dell'argent. per i soldi. Dans les loges mystiques. Dalle cose Les mistiche. frères et sœurs se divisent à cause de l'argent. Fratelli e sorelle sono divisi a causa del soldi. Les gens peuvent se tuer à cause de l'argent. Tante possono uccidersi a causa dei soldi. L'homme n'a plus la notion du sacré. L'uomo ha perso l'attività del On a des sacro. voleurs armés dans le monde Abbiamo delle persone che vengono a à uccidere le cause de persone l'argent. per causa dei C'est soldi. comme ça que Dieu vient dire à l'homme, E così Dio viene a dire a l'uomo: Charles, je veux voir la place que j'occupe dans ton cœur. Charles, io voglio vedere il posto che io ho nel tuo C'est cuore. aussi pour cette raison-là que Dieu nous demande ça.
È così per questo che Dio ti sta chiedendo questo. Parce qu'il sait que tu n'auras pas la facilité de lui donner de l'argent. E lui sa che tu non avrai questa facilità di dare a lui. Tu dois lui prouver que tu l'aimes plus que l'argent. Tu devi provarlo che tu li ama più che i tuoi soldi. Dieu veut prendre la première place dans notre cœur. Lui vuole prendere il primo posto nel tuo cuore. Que notre trésor ne soit pas nos biens matériels ni nos biens financiers, mais que ça soit lui-même le Seigneur. Che il nostro tesoro non sia il nostro bene che noi abbiamo, ma che sia lui stesso, Mon Signore. fils, lui, Mio figlio, lui. donne-moi ta Jeep. Dammi la tua Le jour où Jeep. Dieu te dit, tu dis oui Seigneur, je le Il fais. giorno che Dio mi dirà, io Alors dirò là, sì, Seigneur dit Signore, io lo oui, farò. oui, oui, tu m'aimes. E Dio dirà, e così tu mi ama. Moi, je suis prêt dans ma vie. Io sono pronto. J'ai toujours dit à Dieu, Ho sempre detto a Dio, tout pour toi. ogni cosa è per te. Tout ce que tu me demandes, je te le donne. Ogni cosa che tu mi chiedi io te lo do. C'est ça la vraie consécration. Questa è la vera La consecrazione. vraie consécration, c'est cela. La vera consecrazione è Donc, questa. la première place dans mon cœur, c'est Dieu. La prima posta nel mio cuore è Dio. Je n'aime pas l'argent plus que Dieu. Non. Io non mi piace i soldi Je più, ne suis più pas che accroché Dio. au bien matériel plus que Dieu. Non. Non sono attaccato ai beni materiali più che Le Dio. jour où Dieu vient me demander ça, Il giorno che Dio mi chiederà questo, je le lui donne. io lo darò. Que Dieu vous bénisse. Che Dio vi benedica. Alleluia. Alleluia. Nous allons passer quelques moments dans l'adoration. Noi passeremo qualche tempo nell'adorazione. Après ce moment, Dopo questa il y a des gens qui devaient remettre leurs enveloppes. ci sono le persone che devono dare le loro buste. Je pense que vous avez prié. Io credo che voi avete pregato. Est-ce qu'il y en a qui ont amené ça? Ci sono quelle che hanno portato le buste? Je vous ai remis les enveloppes. Vous les avez? Sì. Ci sono quelle che hanno portato le buste? Vous les avez? Voi l'avete per portare o non l'avete? Dovete portare dopo. Commencez à vous imaginer de ce que vous avez mis dedans. Chi l'ha qua inizia a immaginare che cosa ha messo dentro. Qu'est-ce que vous avez mis dedans? Che cosa voi avete messo dentro. Cela représente l'amour que vous avez pour votre Dieu. Questa rappresenta l'amore che voi avete verso vostro Dio. Vous voulez avoir beaucoup de la part de Dieu. Voi volete avere tanti da parte di Dio. Il ne faut pas lui donner n'importe quoi. Voi non dovete dare a Lui qualunque cosa. Est-ce que cet argent a de la valeur? Questa soldi ha un valore. Imaginez-vous que vous veniez à Kinshasa au Congo. Vedete che voi venite a Kinshasa in Congo. Je vous reçois. Io vi ricevo. Ah, je dis, ils sont membres de notre église, le pasteur lui. Sono membro della nostra chiesa, dal pastore Luis. Venez, venez, venez. Venite, venite. Je vous donne à manger. Io vi do a Et je dis, mangiare. je dois vous bénir. E io dico che deve benedire a voi. Et que je donne à chacun de vous 10 euros. E che io nel mio paese vi do a ognuno di voi 10 euro. Comment vous allez réagir? Soyez sérieux, parlez. Come voi reagirete? Siete serie? Se tu vieni da me, io ti do così una piccola soldi. Io ti dico a te che deve benedire a te. E ti do una cosa così. Come tu reagirai? Tu vieni in Congo. Come tu reagirai? E il profeta vuole che tu possa dire quello che è nel tuo cuore. Sarò felice di essere accolto. Sarà felice di essere il est heureux di venire chez toi? Sì? Ma adesso i soldi che ti ha dato. Et quand ils sont chez moi, ils ont plusieurs besoins. Ils ont vu beaucoup de trucs au Congo. Allora, voi avete visto tante belle cose in Congo. E alla fine lui ha detto che io vi benedirò. E alla fine vi dà una cosa così. Qualche soldini. Come voi reagirete? Non è una benedizione. Non è una vera benedizione. Se è una cosa così non è una vera benedizione. Allora, soki eza eloko mwa bongo eza bénédiction te mpona bango eza. Ah. Mais maintenant, imaginez-vous. Alors, mais adesso vedete, Vous venez solliciter une bénédiction auprès de Dieu. voi venite a sollecitare una benedizione da Dio. Après avoir écouté la parole. Dopo aver sentito la parola, Vous dites non, Dieu. voi dite no Dio, Je ne peux pas vous donner quelque chose qui ne coûte rien. io non posso darti qualche cosa che non costa. Ça doit être quelque chose qui coûte quelque chose. Io Qui a- voglio qualche quelque cosa chose che qui a de la costa. valeur. Qualche cosa che ha valore. Est-ce que vous comprenez ça? Voi capite Et questo? quand vous faites ça, ça touche le cœur de Dieu. Quando voi fate questo, tocca il cuore di Il Dio. va vous ouvrir les écluses de E ciel lui aprirà le cataratte del et cielo va vous bénir. e vi benedirà. Le diable empêche beaucoup de gens à ce domaine-là. E
Satana impedisce tante persone questa Sur ce domaine, cosa. dans ce domaine, il vous empêche parce qu'il sait que si vous lui donnez beaucoup, il va vous bénir aussi. E in questo modo lui sa che se Tous- voi date tanto, Dio vi benedirà, così vi impedisce. Tout ce que je dis, c'est dans la parole. Ogni cosa che io vi dico è nella parola. Celui qui sème peu, Colui che semina poco, moissonnera peu. raccoglierà poco. Celui qui sème beaucoup, Colui che semina tanto, moissonnera beaucoup. raccoglierà tanto. C'est dans la Bible. È nella Bibbia. Alléluia. Alleluia. Oui, nous allons chanter pour Noi adorer Dieu. canteremo, Même 2 cantiques seulement. canteremo 2 canti soltanto. Et moi, après, je vais prier pour ceux qui ont amené E io qui ont apporté leurs enveloppes. pregherò per quella che hanno portato le loro buste. Vous gardez ces principes dans votre esprit. Voi conservate questo principio che vi ho detto. Je sais que le dimanche, on n'aura pas les mêmes montants dans ce panier des offrandes. Ça va Io changer. so che questa domenica non avremo le stesse cose che abbiamo sempre dato a Dio questa domenica. Chacun de nous va changer Ognuno di noi sa cambieremo façon de donner à Dieu. il suo modo di dare a Dio. À la fin de chaque mois aussi, Alla fine di ogni mese chacun apporte sa dîme au Seigneur. ognuno porta la sua decima a Dio. On peut aller? Possiamo prepararsi per cantare? Gesù. Il dit, neste clodish. The power I can issue, the can hold us. I the Lord can save. Gesù. Sorba sheketi. The Lord Alleluia. Padre Santo. I the my way can know the secret. Alleluia, Padre Santo.